kuulsin nii palju väga-väga vahvaid ideid ja täiesti vajalike ideid. Et võib-olla peamine sõnum ongi, et hakkake vaikselt otsast pihta, tehke ära. Et ärge laske kellelgi öelda ei, aga kuulake palju häid soovitusi ja tehke nendest omad nii-öelda otsused ja järeldused. Mina soovitan teil võtta see asi ette ja teha ära, et kui teil mingisugune hea mõte on, on see tarkvara, on see päriselt mingisugune saba, on see vihik, mingisugune mäng, mis iganes proovige selle programmi jooksul mingisugune asi päriselt kasvetuse ma olen kuskil maale valmis saada. Omalt poolt lisaksin, et ärge kaotage seda kastist välja mõtlemise oskust. Et praegu see, kuidas te lähenete ideedele ja see, kuidas te otsite lahendusi nendele, see on olnud, see ei ole tavapäraselt, mis elus nagu siis ja koolides õpetatakse. Et ärge jumala eest laskama loobusest lahti, et mõelge kastist välja ja jätkake seda. Kunagi lakake olemast uudishimulik, et nii kaua kui te olete uudishimulikud ja tahate, et teie idee jääks ellu, nii kaua see idee ka elab. Tuleb midagi ära teha ja vaadata, mis välja kukub, et ei tasu alla anda, isegi siis, kui see idee või see lahendus ei leia esimesel korral endale klienti või keegi ei taha selle eest maksta, see kogemus, uskuge mind, selle seas, mis lapsed on palju kasulikum. Aga ma arvan, et siit tuleb vähemalt 3-4 täiesti reaalselt vajaliku asja Eestile ja maailmale. Võtlesid tehke see asja ära ja saate kogemuse, mis moodi oma mõtteid päriselt ellu viia. Idee ja prototüübi vahe on väga lihtne. Prototüüb on see sama idee päris elus, päris kujul või digitaalsel kujul. Nii et idee võib olla teil enda peas või paperi peal, aga prototüüp on ikkagi midagi sellist, mis näitab, kuidas see idee välja näeb päriselt.